Chamgei chitab Kalenjin, itagat eng logoiwekab emet chebo Kass TV, kikurena Jacqueline Arusei. Kakonerekchi alak eng aspirants chebo ng'echeretab Knut mornetab Baringo kasiptaetab biretab kura kong'ete tarik 7 arawetab 3 akoi tarik 31 January 2026. Kamwa Kenneth Chelagat kole boisie oretab batai nebo ng'echeret mornetab Baringo North Bishop Joshua Cheptarus kong'em kurainotok. Ngenyoru ng'alalenwa. Yeah. We are saying that this issue of change of election date from 7 to 31st is mischievous. Why is it mischievous? It's because KUPPET, our sister union for high school, are going to conduct their elections on 31st. And somebody knows very well that primary schools do not have any bus, do not have any transport to transport their teachers to election venues. We shall not depend only on the buses our incumbent secretary has hired, because those ones will only go to his friends. We are not going to allow. We are not going to allow. Teachers will not go, we are not going to allow some teachers to go and vote and others not to go and vote. I want to repeat, teachers of Baringo will not allow some teachers to go and vote and others not to go and vote. This 31st is a chaos. He is going to brew chaos. We are not going to allow. Sure. Teachers are not going to allow. Sure. They are not going to allow some teachers to go and vote and others not to go and vote. We've been taken by surprise by two conflicting circulars. One from the national office, which guides all the branches in Kenya to conduct their general elections. Our branch Baringo in the national schedule has been placed 7th of March 2026. And the teachers of Baringo all along have been ready and preparing to do their elections on that particular day. We've been shocked to find an invitation by the outgoing branch secretary, Bwana Joshua Cheptarus, that the elections in this branch shall be conducted on 31st January. We are asking the national office, and particularly the Secretary General and the National Election Board, which date do we actually go by? Is it the date that has been set by the branch secretary or the date that was set by the board? We are confused. We do not know which direction to go. When we come down here, he tells us all the transport arrangements have been made, and therefore, elections shall continue as planned. He tells us that he has guidelines, he has a circular that cancels 7th of March. We've gone to his office, he has not shown us. We visited the Labour office to inquire for the same, whether they have this national schedule touching the elections. The same has never reached the Labour office. We were very surprised that on the same day of 31st January, our KUPPET brothers and sisters shall also be conducting the elections at Marigat. I do not know how it will be possible for the Labour office in Baringo to conduct elections of the two unions at the same time, on the same day. I do not know whether Cheptarus intends to import labour officers from outside this county, or what he has actually on relating to this particular election. Kuna jinsi ambavyo wanataka kufanya kuwa election isikuwe sawasawa, iweze kuwaridhisha hao na isiwaridhishe wengine. KNUT ni ya kila mwalimu. Wacha kusikuwe na kitu chochote kile ambacho inapangwa pale nyuma. Kama wangetaka kubadilisha, wangetuita, na walikuwa wametujua. Wangetuita watuambie, "Hii kitu tunaona ni kwa sababu hii." What was the main reason? Nini ilifanya wabadilishe ni nini haswa, na yote ilikuwa ni Saturday 7th. Hatujaelewa hiyo kitu mpaka saa hii. Alafu walimu hawajakuwa tayari. Kuna wengine bado wako kwa agency fee, na ni kazi ya KNUT kuhakikisha kila mwalimu ni registered member. Kakoityi koshinet kampunitab Microsoft kobois eng kibagenge ak AI eng takchinetab kokanabta chemung'arainik che mengech kokimit boisietab AI eng kasuldaetab mung'arenwa. Boisie kampunitab Microsoft tetutietab Copilot, Power BI ak Microsoft Azure nebo komuktechi mising ko biik chotok aldoi chemist eng emetab Kenya konyumnyum aldaetab tugukwak ak kotoret icheket eng kasuldaetab mung'arenwa eng oret neititaat. Kanyor kasarta anan kanyor kelchin alak eng chemung'arainik chebo taunitab Nairobi koboisie tetutyonotok bo Microsoft. Ketesetai komache familia agenge kobun kokwetab Kapkoitim eng waditab Kapletundo eng Sotik, county nebo Bomet, keyochi imanda kosubkei ak nemwoe kole kiibokchi lakwenwa Maureen Chebet nebo kenyisiek 25, ofisayat nebo police kobun ketesietab police nebo Kapletundo eng duket nenyi nebo kot nekiboiboitegei neboisie inendet ak kobir ak kometechi inendet kakotonosiek cheyach. Kakinyor Maureen Chebet kobun kokwetab Kapkoitim en wodit nebo Kapletundo en Sotik konyalulat bortanyin kosubkei ak nemwoe ine kole kinyor kakotonosiek en Jumamos wikit nekosirtoi kobun biret nemwoe kole kiibokyi ofisaek kobun ketesiet nebo police nebo Kapletundo en sub-county notok. Kaaror ine kole kinyorta ofisaek choton en betutab Jumamos koune kot nekiboiboitengei ole king'at ofisaek choton koyat ine kebeberta nemiten kerichek chekiboiboitengei anan maiywek, kit nekiesio inendet ak kiboisien kimnatet ak kobir inendet. Kainutik chu kekurenon Maureen Chebet, anae kasit en Kapletundo. Ki subui ang'et ak ibayai usafi saa 5, kokatar usafi olon bo saa 5, koit asikarindet nekiloche raya ak nekiloche uniform. Ko nekiloche uniform ko ki kwondo. Korok eut ak koyat kurget. Kingoyat kurget ko kikaloken counter. Abur atelel, konyon konaman asikarindonoton ak kolenchon abule makitinye. Alenchi moe kolya? Kolenchon amoe iyotwech counter. Alen moyote counter amun tom koit sait. Kolenchon amoche iyat, alen moyote. Kolenchon kwondo ne ko asikarindet any, iyote ichome, alen moyote. Ko kinoeshe, ko kikakonyo bunguok en kinet alenchi. Kebargei kabisa komach kocher bunguok en kinet kotor konenon kinet, koker kole kaet, kole abute kot. Kobelitan any, kobelition inat ak kobut any kot ak kokwai maiywek, ngokwai maiywek komanai ale kakwai che tian. Ama okimiten rabisiek koyoton. Ko kingokakwai maiywek komong, koleon ne murenik nekawendote twan, nam any iib, kikuren asikarindonotok Ken. Koleon nam iib maiywek chu kamete, alen moibe amun kamooldoisie. Konaman any ak komutan koib Ken inoton maiywek, kebe ngobore kiite meto, koba kobelition inat kora en station. Alenchi madam inoton ninyoiwon kat. Koleon inikeron ane ak inye kikergei? Alen makikergei akosisigei kou nondo. Kolenchon komach simoinyun kabisa, kebargei simoit amun kikalen kobute counter, komach simoinyun kodeleten pichainik, aborchigei asiman kityo simoit kochut batenit, kotokyi batenit komanai konde ng'weny simoit. Kingonde ng'weny simoit, kotalach shatit kolenchon ak kowirtan kowirchon sel orit ng'weny. Kingowirchon sel, abut kityo ak awach agenge ak alenchi, kinabut awach. Kowol chito nekimi sel komosino kole kalyan motoret lakwani kosir koumian. Matanai kit nekitestai en yono. Kikimut ine kwo sipitalit nebo Kapkatet asikikochi toretet netai anan first aid ak yeityo kisipto inendet kwo sipitalit nebo Kaplong. Kinyoson kityo amiten Kaplong sipitali oino Jumambili asiru amun kimongen ot kit netesetai, ateben biik ale ano yu ami, keleon sipitali, ale kolya? Kolenchon mengen kole kibirin chito, ale mongen. Keleon any wekun kabwatutik. Ko kin any kibakeyoiwon CT scan, kingebe sipitali kole ki take the stab amun kimong'olole, kiaboisien eunek ako kimoamisie. Kikimutan Kapkatet, koyoiwon first aid Kapkatet ak CT scan, ak kole omut Kaplong, kimutwan any Kaplong any. Sikowo Kaplong ole kokinyoenon. Konito kakibwone any kora amun koama metit. Ngele kokakisom kedischargenan amut kotomo koit. Ko kikan kokoama metit, koama metit kemoi kotor kekur chito nebo chemist nyokorutyon kerichek alak. Kokonon choton aru subui kan, ko koomon kora metit mpaka nguni ne mamuche atelel. Tinye kaimetab kei kamenyin eng kit nemwoe kole cham kotiengei Maureen mung'aranoton en gaa ak en inguni komakotinye ole bunu toretet ole korirchi serikali kotoret ichek konyor imanda. Salian ko noto tegemewa en gaa. Ko noto ne matinye kiy aleni toreton, ikonech ocheming'in. Kwongo sukul oli, ko matam atinye che aoktechini. Ko nan abirchi lakwani, itinye ata Maureen? Kole katinye, kole nan akerchi atinye, ale yokyin Emmanuel. Aya, nan koyokwo madam ni kami tuan. Kole ngamun kakoyokto Maureen chebo sukul nan ayokun ak inye chu ame en ko. Amache keyochi haki yake ngamun takoeneba ngamun yoche kotar 1 year kouwon kawek is memory. Lakwet iman mamoche konam sukul, mami is kit age tugul nekimuche kicheru. Kakimuch keng'alal ak County Commander nebo Bomet, Edward Imbwaga, ak kamwa ine kole kakotoi chikilisiet asikenai imandab logoiwechoton. Kong'eten county nebo Bomet, logoiwekab emet chebo Kass, kainenyun ko Festus Rono. Kibendi agenge eng agenge akoi county notok nebo Nandi ole tesetai chopchinetab kei nebo igorta notok kiyai nebo Cultural Festival nebo Taptengelei ole kaimuch kong'alal sirindenyo Shadrack Mutai ak ofisaek che tete tetutyonotok. Notok ko Tourism Board asikobit keker kele kabit melekwokik ak rabinik chekabwa counties chechoket akotiny biikab emet. Kisuldoi tetutyoni eng kibagenge, koneking'ote ng'atutik eng Tinderet kondochin MP nebo Tinderet. Kiboisie kora ak county nebo Nandi ole kakomuch kotuyogei serikalitab barak, serikalitab ng'weny ak koneking'ote ng'atutik koker kole kakisuldae tetutik chotok chetoreti biikab emet. Kotabala ng'waek ak oratinwek chekibendi chekikure trekking, ko kakitou kora kelumde tetutiet nekineti kijanaek anan barnotik asikobit konyor ng'omnotet asikobois eng makawesiek. Betusiechu ko mako ng'omnotet kityo nebo kitabusiek kobate ng'omnotet neimuchi iboisie. Tos imuchi iboisie eng engset eng makawesiek chotok kikure butcher, tos imuchi ichop amitwogik chotok kikure chefs, tos ne age neimuchi iyai eng makawesiek? Ako chong'indab rabinik chechang eng dunia nguni komi makawesiek. Chef neo eng hotelit konyoru rabinik chemarekule million 500. Ko tos kiyai ne achek asikobit kobit kijanaek cho kobois eng olotok? Nesire tugul ko emet neu nebo Tinderet ne eng kasarta nekoi ko ki osnet. Kemeche kele ngobwa chemung'arainik kotech makawesiek ak kotech korik chebo kiprutoinik asikobwa rabinik ground, kobwa rabinik konyor biikab emet. Ngimut toek, komakimeche toek chok chebendi korutos ole loo, kimeche konyor korik cherutos eng kebeberitak asikobwa rabinik sikealchi chepyosok ngwek, kealchi ngokaik, keal chego, kobwa rabinik kokwotinwek chok asiketestai ak bandap tai nebo emet. Kongoi, kongoi mising, Kass FM. Korok netai ameche ale betutab rani kakilumde ng'alekab Trail Series nebo nekaibwech biikab Kenya Tourism. Ako betuni ko betut nemie mising amu rani ko kero biik chok umuhimu nebo toek. Kobwa toek yu ko chebo 4x4 chebo karisiek, kabwa toek ak kabwa toek chebunoti kelyek. Toechotok rani ko tamandong yu ko meche koe beek cho kioldo eng Sendau, meche koe chaik, meche kwomis, meche ole ruitos. Ko bichoto tugul konyolu konyor ketekchi makawosiek eng yu, ketekchi hotelisiek sikomuch kobois ak komuch kwai rutoitonywa. Biik chechang eng yu kotepche akoi Jumamos amu event ni kakinam rani eng yu kenomi ng'alekab trails nebo 4x4, kero karisiek cho kimondoi eng yu, baskilisiek, mutai ketinye ng'alekab culture. Bwone biik nyokokerei itondab atebetab biikab Kalenjin. Nyokeng'ololi ak kinetkei kele amune sikomuch korwai biikchok. Amune atebenyo kou nee kong'ete olikinye keny. Koro biik tulondochu. Ko bichoto nyokoruitos yu ak kometo rabinik eng eriaini. Ko nguno meche konai biikchok kong'etekei yu akoi Kapsabet, akoi Nandi Hills, akoi Maraba. Ketech hotelisiek ak makawosiek che kororonen. Nerube noto ko Jumamos, ketinye nekile Tinderet Barngetuny Mountain Run. Run ini ko kikokochi Kenya konaak eng dunia mzima. Ki kenyini kong'ete nguno tungwoini, kinyoru rwoik chesire 3,000. Ak kikochini chito ne wineni siling 500,000. Ak kikoitoi zawadi eng yoto karibu 5 million shillings. Eng yoto kora kekwee timit nebo Kenya newendi World Championships eng South Africa. Kikwee timit kora newendi nekikure World Cup Series che kibendi emotinwek 10. Kibendi China, kibendi olimbo Spain, Italy ak ola tugul. Yotok ko betut neo amu chang toek che ketinye. Eng betusiek chotok kora kemeche kemwochin biik chok akobo umuhimu nebo labatet anan keba. Ko toreti afya, toreti ikimitu, ako mising kerib environment ole kibunoti. Ko ameche asom biik chok alechi mutai ketinye betutab cultural day. Kikoitoi scholarship eng yu college ini chebo lagok 100 che kimeche koek chef, che kimeche koek hotel manager, kimeche koek biik che imuch komanda eng yu ak kondochi hotelit nemi Nairobi nekikure Kempinski, chekikure Marriott, nekile Serena. Ak ameche amwochi biik chok ngap oker kole ngoieku chef no ikwongsei eng hoteli ko rabinik che ng'ering'en. Chef eng olimbo Serena olin ak Nairobi koname around 500,000 shillings. Maname akot mwalimu, maname akot lecturer, maname akot engineer. Ako kakekonin rabinik nyo inetkei. Ameche asomok alechok tun kwoin yo kakinam this program ko biikab kokwoni ak biikab county nebo Nandi ak biikab Kenya mzima obwa Taptengelei yu. Nguno keyoe program mutai nekilen hackathon. Kinetegei akobo ng'alekab computer, ole tos iboisie computer imi kong'ung, ikere, imi sukul yu ak iyochi chito kasit nemi olimbo America. Abwoti ale ingen vijanaek cho ng'alek cho kilen akot online writing. That is a very small part of what computer can do. Imuch iyai tuguk chechang ak inyoru rabinik ak imitou. So nguno betutab rani kakinam boisiet nekitesetai betusiek somok. Ko biik nguno chemite yu komeche konai kole hotelisiek chok chu komeche kotinye tuguk che kiame, tuguk che chaik, ole kiruitosi, akoi tun inye angen ale ibo Nairobi. Iweksei Nairobi rani? Merue yuto? Asi iame nee? Metinye rabinik che iboti? Nguno cho tugul ameche kongen rabinik choto ano Taptengelei yu. Betusiek tutigin kong'eten kokon President William Ruto kekanapta boriet nebo maiyek chemaiyanatin koboto kerichekab bokitet eng emoni ko eng Eldoret kokoiwongei saisiek 47 komite ketit barak tienindet Thomas Kipkemboi nenaat mising kou Kapkeno Jazz. Kotokchingei Kapkeno konaisechi neranikab emoni ak biikab boror akobo kamanutiet nebo keistoegei atebetab eiset ak boisietab kerichek chebo bokitet. Amesema atakuwa juu ya miti for 47 hours, which every hour ilikuwa inawakilisha kila county kwa country yetu ya Kenya. Kaitita chong'indab biikab boror mising ko neranik asikocher ak kokoch kasubet Thomas Kipkemboi nenaat mising en kainet Kapkeno nekilany ketit en betutab Jumatatu nebo wikini en kanasetab Eldoret. Ak kong'eten ketit kotorchingei kokesu saisiek 47 komiten ketit barak chebo kinaisenjin biikab boror kotinygei ak kaimutik, nyikisinwek, kalilanet ak tewernatet nekikoib boisietab maiyek chemaiyonotin koboto kerichekab bokitatet en sobetab kipkosobei. Meshack Kiprop Biwott nenaat mising en kainet Arap Boria kokaindochi neranichoto. Ni kuhamasisha kwamba vijana kwamba say no to drug abuse. Kwa maanake vijana wengi wameathirika sana na maneno ya drugs. Wengine wameacha shule, familia zao zimetenganishwa mafamilia, wengine kiafya kwamba imeaffect ile afya zao kama vijana. Ndio maana tuko hapa siku ya leo kuhamasisha vijana kwamba let's say no to drug abuse. Na hii ni njia moja ya kutumia pia social media kwa njia mzuri, maana yake mumeona tumekuwa tukitumia social media ili kuweza kusambaza ile ujumbe kwamba tuseme no to drug abuse. Kayum tuiyonotok tienik chechang kobun bororietab Kalenjin cheboto Jonah Kirwa nenaat mising ko MC Masir, Coco Small, Soti Soti, Rose Cheboy, KMT koboto alak eng neranik chekamwa kole ikochin tiyet katorchinet nebo president nebo emoni en boriet nekitekyin maiyek chemaiyonotin koboto boisietab kerichekab bokitatet nekikoek kanakutiet neo en sobetab neranik. I'm very sure that kila mmoja hapa ako na either relative ama friend mwenye ameathirika na hizi madawa za kulevya, na itakuwa vyema tukiweza kushikana pamoja ili tuweze kusema no to drug abuse. Vijana wengi wamekuja kukaa na yeye usiku yote, so ni easy kwa kuconvince watu kuacha drugs. Na support Kapkeno kwa kusimama na youth. Mostly ni youth wanatumia drugs. Mimi nimeaffectiwa na part of my family, not me. Lakini Nasoma na Kapkeno kwa sababu hapo youths wengi tumekuja kujifunza mambo mengi, kwa sababu drugs inatucost sisi wenyewe. Tumekuja hapa ili tumesimama karibu siku tatu hivi ili tuseme no drug abuse. Hakuna kutumia mihadarati mbaya mbaya. Let's say no to drugs. En kasarata komwa director nebo NACADA en county nebo Uasin Gishu Koya Mayo kole bendi koname eun neranik choto serikalitab county en kanabtaetab boryet nekitekyin maiyek chemaiyanatin koboto boisietab kerichekab bokitatet ole kamwa kole maket nemie kobun neranik ko kabarunet ne inegei kole kibendi kebelisie en boryonoto. Sisi sasa kama kaunti ya Uasin Gishu tunaenda kuungana na Kapkeno na vijana wale wengine wote ambao wako na nia ya kusaidia serikali kumaliza pombe haramu na kumaliza dawa za kulevya. Kwa hivyo hiyo ni kazi ambayo tumeamua na tutaendelea kufanya. Tutafanya usiku, tutafanya mchana, tutafanya Jumatatu, tutafanya Jumapili. Kong'eten nganaset nebo Eldoret en county nebo Uasin Gishu, logoiwekab emet chebo Kass TV, kanenyu ko Timothy Kiplimo. Chitab Kalenjin kakituk chotok kaimetab logoiwek chok chebo emet kakimuch kebun kong'ete studio nebo Kass TV, kikurena Jacqueline Arusei, kabarastaindet nekawalwech ng'alek eng oretab kabarunaik kikure Naomi Cherotich.